tim Baskara Jaya berjalan lancar, tidak ada rintangan. Saya pribadi, Adi Lesam, mohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang berkenan. Saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Tembak, Mayor Jenderal TNI Farid Ma'ruf, MA, Bangkalan, Pak Kolo tak mau dimadu. Bangkalan masuk tiga ya. Haji Rosi, Pamekasan. Sama ini, sama Preman Malindos. Untuk lu, saya tengah, saya keman. Marèna, ayo maki. Jet Matic gak turun. Aja Malindos mana-mana. Nah, masih belum diumumkan ya, masih belum diumumkan. Sebentar lagi. Kabel, kabel, kabel di atas. Marèna, terus, terus, terus. Yung maki, entar lu. Terus. Terus. Kita yung maki. Sampai lagi buru aja lah. RT 2, Atlas 2, Lala Tanah itu. Sè maso' 2 maso', tapè rè ta' temmo sapa sè tembus. Ya, masih belum tahu. Galatama è kennèng King Cobra, è kennèng Cisohe. Apa tuh? Ghulâ nèka ghânèka, Pak. Aduh. Aduh. Kepada Ibu Meli dari Kabupaten Bangkalan. Ibu Meli. Aduh. Aduh, bâdâ perusahaan rokok Pamekasan Enjoy, amain Mawar. PR Pamekasan kok mainnya Mawar. Kayak saya dari golongan. Karena bâkto istirahat nèka bânnè ghun pon cokop. Pon èlebbi'i ollè bonus istirahat nèka. 10 mennit polè tambâi. Dhâddhi torè ta' langkong dâ' para pemenang. Para pemenang torè sampèna bâkto ngalao sadhâjâ untuk pelepasan final golongan kalah sareng golongan menang. Nomor 2 golongan kalah, nomor 2 Tak Mau Dimadu, Gibran Alawi, Pamekasan, Bâdâ Bârâ' Selempang Mèra. Nomor 31, Preman Melindos, Donald Trump, Bangkalan, Bâdâ è Tengnga, Salempang Celleng. Nomor 36, GRT. Imam Hanafi, Lumajang, Bâdâ è Tèmor, Salempang Potè. Terima kasih untuk tim Gagak Rimang sudah berangkat untuk pelepasan final golongan menang. Nomor 1, Gagak Rimang, Raden Haji Muhammad Thohir, Bangkalan. Untuk golongan menang, Bâdâ è Bârâ' Salempang Mèra. Nomor 20, Langsung Tembak, Mayjen Farid Ma'ruf, Bangkalan, Bâdâ è Tengnga, Salempang Celleng. Terima kasih untuk Preman Melindos. Terima kasih sudah berangkat untuk pelepasan final golongan kalah. Nomor 48, Tak Mau Dimadu 99, Haji Rosi, Pamekasan, Bâdâ è Tèmor, Salempang Potè. Torè ta' langkong sampèna bâkto ngalao sadhâjâ, nèka ampon du pasang sapè. Preman Melindos nomor 31 nèka pon mangkat. Terus Gagak Rimang, Raden Haji Muhammad Thohir, Bangkalan nèka pon bâdâ sè mangkat. Torè ta' langkong. Tim Lanceng Masakat, Imam Hanafi, Lumajang. Terima kasih, perwakilan dari Lumajang sudah berangkat untuk pelepasan final golongan kalah. Masih mau dilepas. Terima kasih. Ini masih mau dilepas, nggak ketemu juaranya. Tinggal Tak Mau Dimadu dua pasang dan satu pasang Gagak Rimang atau Langsung Tembak yang belum berangkat. Lebih cooler. GRT bagian atas dua, ya. Acaranya kali bunga ngari, ya. Kita langsung saja bergerak, nih. Bahaya, bâdâ orèng. Coba ketawa, ya, Rè. Torè ta' langkong untuk yang belum berangkat. Kalau dulu kan juara satu bawah dan juara atas, juara satu atas. Sekarang sudah dirubah. Untuk pasangan sapi nomor 2. Oleh mobil, apa, juara atas tong dua. Untuk final golongan kalah sudah keluar juga dari terop. Ya, ada perubahan. Tinggal Gagak Limang atau Langsung Tembak yang belum berangkat. Satu pasang. Yang satunya sudah berangkat. Alhamdulillah juga keluar sudah. Tinggal menunggu pemberangkatan ke garis start. Ya, sebelah sini, selempang merah. Itu tak mau dimadu. Di tengah, preman Malindos, Bangkalan ya, tengah ya. Bânnè mana-mana. Tembak langsung, langsung tembak mana-mana. Sebelah kiri itu tak mau dimadu. Eh, tak mau dimadu. Alah, cek ganggu kan. Ya Allah. Boy, tengah, langsung tembak mana-mana. Eh, apa bosan? Bocah ku kerja ngara. Boh? Kancing Musakat, ya. Sebelah kiri sini. Ya, tak mau dimadu, selempang merah sebelah sini. Tengah, preman Malindos. Kiri putih. Terima kasih untuk tim Tak Mau Dimadu. Sudah mau berangkat untuk pelepasan final golongan kalah dan golongan menang. Nomor 2 dan nomor 48. Ya, sebentar. Kalau sudah mau dilepas, buru, Merek. Cek ki aja dan luar sampai nah. Ayo, tim Tak Mau Dimadu. Oke, terima kasih. Terima kasih untuk tim Tidak Mau Dimadu juga yang dikomandani oleh Bapak Songot, Syekh Siger, Tuan Ramli, Kades Kotem, dan anak-anak. Mangkat. Terima kasih untuk Bos Ramli sudah mengajak sapinya untuk berangkat. Oke, mana suaranya tim Tak Mau Dimadu? Oke, terima kasih untuk tim tembak langsung. Oh, berangkat ini si nomor 20. Langsung tembak Maijen Ma'ruf Bangkalan. Terima kasih juga dikomandani oleh Haji Rosid. Arè final dari golongan bawah. Jhâ' posang orèng, Bun. Ma' ta' mau dimadu kan kacèr. Arè sè satèya, sè dari golongan bawah, Bu. Bâdâ kanan, ya. Cek, lo. Preman Malindos tengah. Kalangkong dâ' penonton. Final dilepas tiga. Dhâddhi sampèyan sanaosa bâdâ è bunda jâ. Sapè yo. Preman Malindos, Donald Trump, Bangkalan, bâdâ è tengnga. Preman Malindos. Nomor 36, Lancèng Masakat, Imam Hanafi Lumajang, bâdâ è tèmor Salèmpang Potè. Tak mau dimadu. Preman Malindos. Lancèng Masakat. Mas. 50. 40. 30. 20. 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Mèra potè celleng. Mèra potè celleng. Ayo, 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 ayo. Ayo. Mèra potè celleng. Ta' Maudi Madu, Gibran Alawi Pamekasan, Ranting Masakat, Imam Hanafi Lumajang, Preman Melidos Donald Trump. Ojek, ojek, nomor. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Gagak Rimang, Raden Haji Muhammad Thohir Bangkalan. Bâdâ è bârâ' salèpang mèra, sareng pasangan sapè nomer 20. Langsung tembak, Mayjen Farid Ma'ruf Bangkalan. Bâdâ è tengnga salèpang celleng. Nomer 48, Ta' Maudi Madu 99, Haji Rosi Pamekasan, bâdâ è tèmor salèpang potè. Waktu berjalan dari sekarang untuk pelepasan final golongan menang. Tembak, Mayjen Farid Ma'ruf Bangkalan, bâdâ è tengnga salèpang celleng. 48, Ta' Maudi Madu 99, Haji Rosi Pamekasan. 1 menit sudah berjalan. 1 menit sudah berjalan. Awas. 2 menit saya hitung mundur. 2 menit saya hitung mundur. 60. 50. Ta' Maudi Madu. Ta' Maudi Madu. Ta' Maudi Madu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Posisi tetap. Nah, jauh, nomor 2. Mèra potè celleng. Alhamdulillah, pelaksanaan lomba karapan sapi dalam rangka hari ulang tahun Baskara Jaya berjalan lancar, tidak ada rintangan. Saya pribadi, Adi Lesap, mohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang berkenan. Saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.